Buenos días amigos, el día de hoy tenemos esta otra DM200 que trae un ruido espantoso en la máquina. Vamos a encenderla para ver, escuchar el ruido. Amigos, ese es el ruido que trae la moto. Al parecer es un ruido muy pero muy fuerte, entonces vamos a destapar. Vamos a destaparla para ver cuál es la falla. Vamos a quitar los plásticos, tanque, carburador y todo. Ahorita les muestro cómo sale. Pues ya desbaratamos la DM200. Empecé por quitar lo que es el cilindro, pero yo quería el cilindro, pero no era el cilindro, ok. Entonces revisamos todos los valeros, engranes, todo, y al parecer la falla va a estar en nuestro valero que va aquí en el cigüeñal. Vamos a darle vuelta. A ver, está un poco duro. Alcancé a escuchar como raspa el sonido de la biela, pero se escucha un sonido que no es de la biela. Entonces que se escuchar como raspa. Entonces el valero que va aquí es el que está dañado. Ahorita lo vamos a verificar. Listo amigos, ya quitamos el cigüeñal, van a ver, y el que está dañado es este valero. Vamos a ver si se alcanza a apreciar el sonido. Si lo alcanzan a escuchar, esta es la falla. También me di cuenta que el sincronizador con el árbol de levas también está un poco desgastadón. Entonces también voy a quitar el árbol de levas para verificarlo. Posiblemente también se vaya a cambiar porque los dientes están muy desgastados. Vamos a quitarlo. Entonces amigos, ya quitamos el árbol de levas y como se puede apreciar también tiene unos pequeños golpes o mordeduras. Tiene ahí. Aquí también trae un poco de rebaba. Entonces el sonido muy horrible de esta moto va a ser nuestro, pues bueno, se va a cambiar nuestro árbol de levas, nuestro valero de aquí, el sincronizador de puesta a punto del árbol de levas. Eso va a ser lo que vamos a cambiar para que este motor quede jalando así. Nos vemos en un próximo video amigos.